Lakha 26 Duarbagori MAC constituency angkang Lokho Athoi Timung Singnar arong arei along Diapi Kungri waterfall along Diapi Kungri Development Committee atum pen gate mate donri kangpu padopon. Lasonsi kejui kelang picnic spot thengpi thengphrang inglong arlok marat mareng api langroi langjeng langsun sangti arlong e-ok epran keme arnam arni kedo pen chenglok penang an ke Karbi Anglong angkangpi alongsi kedo ke-ong. Lason thakthaksi ladak Lakha 26 Duarbagori constituency angkang Lokho Timung Singnar arong arei along sitame Diapi Kungri waterfall langmesen a-waterfall do. Lasi labangso waterfall along monit atum penang an akehelo pen kevang atum dopikpik an. Lapen kevang atum kepater kepa-er atum sitame dopik. Lasi Lokho Timung Singnar arong arat atum pen chingvaiponsi Lokho Timung Singnar arong arat Diapi Kungri Waterfall Development Committee amen irponsi kepangthirjir pen kedo kethakji aphan committee sitame sengponlo. Waterfall along penang asai kepachunponsi Chiti niphai 12 arni anke donri sitame DKWDC amaiphu Rajesh Teron arideng pensi ingpuponlo. Bangso ahut maiphu Rajesh Teron kachetongdun along dunmaiphu Longkiram Hanse, rong asar Boron Singnar, kurusar Kiri Hanse pen chenglok penang an kethe keding atum chetongdun ingti. Donri kangpu ahut kurusar Kiri Hanse arideng pen Diapi Kungri waterfall amen pen aman apeng tiput chara sitame pipon pajirlo. Ladak Diapi Kungri Waterfalls Development Committee pen ladak Diapi, Dia Kungri pi waterfalls along kepangthir aphan nelitum nemethang jongjong pen ke sekai si hini ta nelitum abang kipi aphan nelitum nejakong abang komre lapen nelitum jakong ave ajoine si nelitum ladak donri abang nelitum biponlo. Laso donri kebi pen nelitum pini abang ke donri kangpu ajai mek si nelitum dengponlo. Laso kedeng pen nelitum dak kachepathikpon do nelitum along je bike pen la kevang atum aphan abang ke nelitum inut along pen lo lapen ihum pen 20 lasi enponlo lapen private la car abang ke 50, 50 si nelitum enponlo. Lason taxi la commercial ba abang ke 100 labang ke nelitum 100 si enponlo. Lasi hadak sanglang sangli labangson mondir along dam pen hadak ladak ilitum Lokho Langso le he, aphrang ke Lokho Langso a-arnam abang dunlo. Lasi neli men ke Lokho Langso pu kali. Neli men, neliphan jongsi keman niji li pulote Diapi Kungri pule neli irnoi lapensi manpeng anta neliphan le Diapi Kungri amen pen le manpeng ta pinoi pu asonsi la pujari lapen la hadak mondir pen ta nangthandun pusi arjulong. Lasi la nelitum rong aso rat atum idon pen 20-30 lapuson chirungsi nelitum la tiput chara lapen la no narikol, phinu, but, mugu lahai namsi pen pini labangso apujari aphan chehangsi hadak kam klem damlo. Labangso akam keklem un ahut neli ta hadak dodunsi kopuson pensi keklem ma pusonsi neli ta adung dodunsi hadak kepatam kepaje lapen ako kote amen taram pen aban ta labangso aboho lang kilo abang ta mepik. Diapi Kungri aman apeng neliphan nelisi manpenglo. Lasi keman kepeng along kadokave arnam arni ta chedon pensi keman ahormu ason amung ke hormei mate Karbi ahorbong. Ne, isi abang bi tekang nangji, isi abang ke langlo nangji. Laso lang kelo along abang ke Karbi apindeng sumpot la langlo nangji lapen narikol, phinu, but, mung anta langlo nangji pusi arnam arni nangchohanglo. Laso arnam arni kehang ateng pen neli manpeng pak pisi la arnam arni ahor asik adang an ke arnam arni kechedon pen angthek kelongponlo neli helo. Neli men Kiri Hanse. News report, Karbi Anglong Live.